Yengbi Punamapu SHARATCHANDRA Sharma Impact News gi Manung Taram Noksari. Nasi Kanagada of Homna, Narang say Union gi Home Minister Rajnath Amasung Union Minister of State Kiran Rijiju Ani Yauro Matunga State Mari Habitat State Mari border si Myanmar Lunana Myanmar gi India Indo Myanmar border gi Maraksta Tariba State Sing Manipur Nagaland Arunachal Pradesh Amasung Mizoram Yauna Moigi Mihutsing Yauna Unaki Bagi from Bangtokre Manipur Gisu Honorable Chief Minister Sharuk Garui Mizoram Gisu Arunachal Pradesh Gisu Maigi Chief Minister Singh Sharuk Gagibani Adubu Nagaland Yo and the Home Minister na Mahusin ki Chief Minister gi Mahut Adugalon and Kanikiba review meeting same Maroina Indo Myanmar gi border lines there like security ki Pibam Mamasung infrastructure ki Pibam gi review to gi Wapam Duni Aduga Laibo Wapam de Nasi Manung Kanagadori Wapam de border issue haibagi port ama aduga man boundary gi issue Manipur na hek nungang base boundary si mang gidra haibagi nungang ba ma aduga center nungang base jaga se marone security point of view da nungai tabagi wakhal lon de nungai taba ani si gi khoi gi maram se center na nungai triba maram na ama state na nungai triba maram na ama nungai taba ani si karai da unana bagi matang Nungai taba ani sigi marakse amaga anta sering tong nabagi matang du karai da legadom no haibagi matang du khana janabagi tanjani lona nengjen biraba guest singdi agi yet ithang thang no phambiri base Hareshwar GOSWAMI politician ni amasung writer sune oja Hareshwar GOSWAMI taram sari adu oja Hareshwar GOSWAMI oi lengjen lebiri base ELANGBAM Johnson ni president United Committee Manipur ni oja taram sari adu ai yet thangna phambiri jari base Professor RANJAN spokesperson BJP Manipur PRADESH ni Oja RANJAN su taram nuksari. Yan an base Oja Johnson dan laksap tay matudi ngarang gi maroi na review meeting se Union Home Minister yauna State Mari sigi Chief Minister Nagaland gi budi Chief Minister yaudre Chief Minister tangai phatabam leibadi Home Minister mor chile hai adugo oireba laibo ofam di border gi security matang amasung infrastructure gi matang ni hai review tawruse pangthoi meeting se Oja Johnson center na border ki issue si serious when logo of hamla natraga only security point of view the review meeting pangtu pui film du man kai male ojan maroina hajiki security point of view su amadi one factor amdi oini eduga maroina border dispute ki matang da sigi handaki unasigi just before that ko Indian ambassador to Myanmar se Manipur la am hai Masi la misi karigino haitara gadi border ki issue ma holen faida tawgibri matung da Manipur sarkar na initiative karanda ki CM na logi bra haibagi adu momdi leibuduna soidena maki issue magi border ki ma lakpanen khalleba adu yamna yes Home Minister ki yam strong directive amang sagi cooperation pibe khotpagi haibese swai sidadi akoina thoidongna kasu magi tawgum thogudune khalle adu aseng badi अखोगी CM ना मणिपुर की CM ना हाइबदु चुम्बा मलेब मधु अखोइना हाइरेगा लाको पोट माना ngarang हाइब मसे अदु मियांग की पोटु माना मधु कलेक्ट तौर कांदा हाइब ओइगनेन खले ममदि कइनो दि बॉर्डर की एनी सेटलमेंट से फेंसिंग बु ओइरो नत्रगा डिमार्केशन मु तौर को मतमदा जॉइंट अखोगी कयहानी अखोगी सर्वे टीम मा हाइतारे को इन्वॉल्विंग पीपल्स ऑन बोथ साइड्स हाइतारे के दी से नागेत तारिबा खुनमी सिंगदो आइदि अदु बावदो इनकॉर्पोरेट तौर काना यावदो क्वाइ फनेबा मरमदि नत्रगदि हायंग बॉर्डर की डिस्प्यूट हम थोलको मतमदा खनर इसे नागेत तारिसिनेबा अदुना चुमनगी हसिकी रेक्टिलिनियर लाइन अमा फेंसिंग अमा सुम तौनी हैबसे मसागी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू दा येंगा तौबसिसु कराइ फाव मसिगी जस्टिफाइबल ओगे हाइसे कोइ तौबो याय मरमदि एनवायरनमेंट तसु से फॉर एग्जांपल मसागी migratory route chu oi haba haidi ching ji peril range ni line se ango chinga India ge sona kangi range ke sigi marak se dai ango de gi lakpa wild animal ma'am se swai de upstream po kan char kan nam hangi doini just like nasai gi Masai Mara ga ekoi gi Serengeti ga Uganda ga Tanzania ga tawdo haidi amung ban dawtara ga di laktara si doini adumai tawdona adugum gi kaino se su kitang incorporate tawra kan at least dense forest khara area jaga khara de lai jing ji di adu su pura fencing tongni haibagi logic se si sina security point of view da head tongni haibasu masi justifiable odong mande si su khitang khana haningi aduga nage ta khunda minari ba manung da khara hanjana tariba khara hando ga tari myam sigi mogi consent degi
67 दा इंडिया का म्यांमार का साइन तौनबदगी मतुंग इन लेरिबा ट्रेडिशनल बाउंड्री सिंगसे मतुंग इन सर्वे से रीडिमार्केशन से तौगदोमने हाइबगी इन प्रिंसिपल लेबनिना मधुगुमदो इन्वोक तौबदो चुंगनेन खलेबा अदुना वन स्टेप वेरी गुड स्टेप ngarang akogi CM na haibado an haidi na get ta tare myam involved to holakanda survey joint survey to se haibse si khwaidagi phab step oigani aduga masina border gi tension se diffuse to oigani aduga mase ga heroine na survey to boda any dispute arise to taragadi automatically akogi border gi tribunal ma link pa haibse masi immediately akoi manipur sarkar initiative law ga government of India su lawre dana masi mo mayam se aidi सिदगी दी स्टेप अमा हौरे याम वाली को तौदौ से को अदुगा अमा खक्तदुना सर्वे तौनसु यारोय डिस्प्यूटेड साइट्स सिंग का माइन सेटल तौदेगे हाइबगी बेजिगी रिड्रेसल ओइबा फोरम से ट्राइब्यूनल दुने लाकदोइनी अदुगुमबगी दाइदसु कयुंबा खरदी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव खरदा को लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव खरदा गवर्नमेंट की ओइबा स्टेप से बाइन चंगजेलगदी याम फानेन खले ओके ओदाना नरंगी मरोइना आइजोल द पांगथोखिबा अखोई रिव्यू मीटिंग से होम मिनिस्टर यूनियन होम मिनिस्टर राजनाथ ने शेयर तौबनी अदुगा मरुइना सेंटर की साइड ता मयाम सुम हाइना सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ खरा सिक्योरिटी मतंग दा खरा फील तबु माली खरा हेना अदुगा सेंटर की रोल से हाइजरिबा अदुगा अखोई स्टेट की साइड ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर न थंबी की वफम से जॉइंट सर्वे टीम अमा कोई थबक पाहनिंग बगे अदुगा जॉइंट सर्वे टीम दुदा स्टेट की रिप्रेजेंटेटिव हाइबनी अतोप स्टेट की दिखंग्रे अदुगा मणिपुर की ओइनदी डिस्प्यूट लई हाइसे ऑलरेडी मा मसाना खंगबु माली मतम को निवांगदगी अदुगा अखोई लोकल की म्यूजिक हाई तारी होनिंग बे अपामबदुने यस आइन खनबदा मदवाइदु सेंटर नसु मदु अखोई की तादब यारोइन खाली ताबम थोएन खाली अदुगा स्वाइदा स्टेट की ओइनदी border dispute अदवाइदा याम कन एम्फेसिस पिबो माले बट whereas अतोप एक्सपर्ट थिंग न फाउनरी से ngrangi review meeting से mainly on security region ने ओजा कमाइन यंगबी से आहान बदाई अखोई की civil organizations and the voluntary organizations right from 1982 दगी Manipur की border की issue से मरमदी Manipur दा लेमी सिंग से मागी territorial boundaries याम न concern होइबा सिगी लाउ दु लाक right from 1982 अदे हुजे अखोई की जॉनसन होय अखोई हरेश्वर गोस्वामी होय सिगी मरमदा सुम तौला को प्रजा पुनमक च वेल अवेयर होय मदु की पोट तु तारगा अखोई ऑनरेबल सीएम ना पीपल्स की ओपिनियन दु नि ngरang अखोई एग्जेक्ट फोंग दो इबसे मसिदा अखोई की बीजेपी की हाई तारे सिदा वखलोन अमदि लई नेशनल पार्टी वर्गसु लोकल इशू सी मसी अदुम एड्रेस तौबा अदुगुम्बा कैनोने मरमदुना सेंटर ना इन द नेम ऑफ सिक्योरिटी और नेशनल सिक्योरिटी की लाक्सब तारगसु अखोई की बाउंड्री से इंटेक ओइद्रगदी नेशनल सिक्योरिटी से लाओय मरमदुना नेशनल सिक्योरिटी फुलफिल तौगे हरबोदी अखोई की हुजिक लेरिबा अखोई की मणिपुर सेक्टर द लेरिबा बाउंड्री की डिस्टर्ब तौरिबा डिस्प्यूट लेरिबा से मसी एड्रेस तौबो चुंगनी है बसे अखोई की सीएम ना हाइरिबदु मदुमोने मसिदा अखोइना होय अखोई जॉनसन ना हुजिक पनबिगी बदुनी 1967 की इंडो बर्मा बाउंड्री की कमीशन से लाकांदा अखोई की मी से रिप्रेजेंट तौगिदेबो तौई करमाइ तौगेदा अखोई की सेकेंड वर्ल्ड वॉर की सिपोय अदाली अमा बर्मीज लोन खंगबनी हैदना कुकी अमा थारगा सलहलेबा असोमदना मीगी मेजर जनरल मैम दु लागा सर्वे दा आइडेंटिफाई तौई अखोई ना सिपोय अमा थारे एदु एक सर्विसमैन अदुना डिसरिगार्ड तौताबनी अखोई की एरिया दो फजन आइडेंटिफाई तौतबनेबा मसी मयाम सिंगसे मसी की पेंदब मयाम पीपल्स की जनरेशन टू जनरेशन पेंदब मयाम लैसे कांबु बुदी पेंदना दुम मपुनसी लोंग की बसु यावरबनेबा अदुना मसी हंदक की स्टेप से नेशनल की ओइनदी बॉर्डर एरिया की सिक्योरिटी की ओजरसु सिक्योरिटी में फुलफिल तौहनबा लेहनबा इंटेक लेहनबा इसे बाउंड्री इंटेक ओरकांद ओइनेबा अनटिल एंड अनलेस अखोई की बाउंड्री की इशू से एड्रेस तौद्री बाउदी आई सिक्योरिटी नेशनल की सिक्योरिटी से फंगबो ngमोय हाइबसे अखोई की सीएम दसु सिगी फीलिंग से लैयो ओके हाइदी यस बॉर्डर की साइ की सिक्योरिटी सिस्टम दुना अमनी अदुगा अदुसो अमनी एट द सेम टाइम बाउंड्री की सेट नेबो सिंग से सेटल तौद्रिंगै दी बॉर्डर की इशू सिसु दुम लेगनी हाइबनी मसी अनि मक्सी तुना चबिना मथौ तानी अमा खक्तंग हाना येंगबो यारो हाइबो गमदुन थंबिरे से ओजारे सो ngarang की मीटिंग सेम्बरोइना मयाम कन हाइनरि से रिव्यू मीट से 6 days later हाइबनी 6 days आफ्टर गन फाइट अखोई की
Nagaland की मोन द थोकी मोन डिस्ट्रिक्ट थोकी बा security forces territorial army की मेजरम सु सीरी चुचानपुर तकी अदुगा अल्फा की मरोन independent faction दुनी मोही की केदर सिंह सीबा खोप की मतंग सगी मतुंग नुमितरुंग नि सबचान पांगथुक पने तुगा ngarang की मीटिंग से मरोइना security review meeting ni मदुदी ngasagi थोगलै बा around मोइना पारसी 22 intelligence input की मतुंगिना 22 cadres of अल्फा ने मोइन थोगलै से म्यांमार की बेस कैंप तकी असम लापदा बिहा नागालैंड फावर लापनी अदुना मेन कन्न चेक तौ इसी मोगी सथुक ससिनगी रुचिनेना मयाम कन्न फील तौरीबा यस अदो आइदु कैसु दिकाइदे सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू दा बॉर्डर की करीगी मतंग चेकलप कैसु काइदे बट अखोगी नॉर्थन स्टेट सिंगी मरोइना कन्न फाउरिसी मतम ममांग दगी बाउंड्री की डिस्प्यूट सिंखिनी सम हारे कन दोजा ngrangi security की रिव्यू सी काना security दा emphasis पिरगसु अखोगी मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर मसाना सु कन्न बाउंड्री की करीगी फीलिंग समदि कन्न फाउ माले होजा कमाई रिएक्ट तौबनी ngrangi मीटिंग से ngrangi meeting si अखोगी मरुइना पांगथोफोम सु आइजोल दा पांगथोए अदुगा अखोगी स्ट्रेस अमा लेबा 1643 स्ट्रेस अमा अरुणाचल नगिन मिजोराम बोक ब्रह्मागा लोनरी से मसिदा so far my knowledge is concerned dispute ले हिदी अरुणाचल दा 136 kilometers अदुगा मणिपुर दा only 35 kilometers ने अदुगा मागी 35 to line gi wani manung changkhala ne square kilometer da yam kuduna mani aduna di ngarang meeting si maruina security gi na takpiri do sachandra aduga border area development da emphasis pi bani aduga akhoi gi boundary da pi ban nati si maram di mizoram di so far yam minor kai gumba khara moi gi dispute le badi yai adu yam kan na dispute le pot se akhoi no hu u de nagaland mu mizoram se lady city arunachal ga manipur ga nebo adu border area gi boundary gi pot chidai da maru oina ye miyeng chang dar ga di manipur natraga arunachal da pangdokpan hen appropriate oigadra na ikhanjal bane adu lai phabana akhoi gi honorable chief minister na manipur gi akhoi gi boundary matang ama pukhat pi base masidi akhoi gi yam sathi na lai phabane na ai logjai adu higher wafam sida aina matang gi khitang thamjaning base akhoi gi his first ngasai gi akhoi gi boundary si loisanabu honaba matam da India government kai sangai da number 1 his Manipur ki history khangmam changi ai handak si ai si kitang di thaido gan haijare ai IAS officer professional sing jai na mathang chai mai manga se do moi boundary matang ki dai na kitang changchalu bani na ai dum moi da keno share to jai knowledge moi kayum khangam de laiti IAS officer si India ki top ranking keno dai thokla amni ko si moi na dum mathani admit to ne koi Manipur lay haiba khangi chorok ko basic knowledge khangi akhoi gi boundary si laiti khang hana moi khangdi se hai khangdi hai ka aina khangoi noi kamai khangdui no Manipur gi tias ti nongpok lom da yaw bani nongsu lom da yaw de adu India da merge dor matung da su India government na Manipur gi history khangna bo khona di do khangna khangdi na tri ram si da government adu na pan ba da na pan ba wa loi thado ka da ngasi bok ta khangna bo khona di kai ro ma khoi na Manipur gi leirami ba pot mayam अखोइना अखोइगी बाउंड्री सी सियोरमी ट्रेड हाय मतमदा बखोइना करिगुंबा अखोइगी बाउंड्री सी अखोइना हाइजब नतबा मपान की रेफरेंस में मयाम माइकेन श्याम्स की एन एम्बेसी टू द किंगडम ऑफ अवान सिंबा लेइबा मयाम जिदा यावरिबा मयाम पाक चौबा बाउंड्री में लेरमी मणिपुर से सिगुम लेबाम ओरमे से मोइन तसेंगना खंगदारगदी मखोइगी पॉलिसी मेकर सिंगना मणिपुर है बाउंड्री याम सेंसिटिव लमनी मसीदी याम साथीना मोइदी कैनोन कंसर्न होबनी बाउंड्री दा हाइदे खितंग दी नंबर 1 दा मखोइदी यालानबदा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अखोई मणिपुर की हिस्ट्री से खंगगदी अखोई बाउंड्री पोचदी दे अटेंशन खरा पिरकद्राइना आई अहानबदा या खंजै मसे ममांग दसु अखोई इफ आई एम नॉट मिस्टेकन अक्टोबर 1981 दा अक्टोबर की तांग 19 दा अखोई लेखिदर पाउंग तोंपोकना लुचिंगदना टीम मम मोलचाम दा चतना सर्वे का तौदना मदुई रिपोर्ट थागरे DC ओरंबा चांदेल की मयामना मदुदा एनी कम्युनिटी की मी ओइजरसु DC दुना अखोई करी हाइनी मणिपुर की बाउंड्री से काइबे यादे है इगिबो रिपोर्ट मयाम बा गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर थागली गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ना मतम की एनी गवर्नमेंट पानबो इसनो मदुन इंडिया गवर्नमेंट थाई अदो इंडिया गवर्नमेंट की टेबल जो कांदा कइदोगे दा नसाई 1969 की 1960 का 7 और माने अखोई केनो 67 दा तौनगी से हाइदि चाइनीज वार लोयर कान जिदा चाइना का कन्ना यंथिन को खोने को मयाम जिगी केन पोस्ट लेबो जिदा माइकै खुदि मक्ति अखोई इनमिटी येना वांगाय दे अखोई जी यामना फिवम चारो इन मणिपुर के कयम खंदना हेक्टर बाउंड्री अम हेक्टर केनो अम का हेक्टर खुदक याथोक दबा मदुगा ब्रह्मा की दे कइदोगे दा अदुई मतुंग दे नि मोइना मदु एक खंगबदई नि मोइना बाउंड्री पिलर मयाम फुक्तो गा अखोम न लंगजल लई ब युंगजल लई ब मयाम जी मोइ अदु खंग मतुंग दे ने
अखोई मणिपुर दी मतमदुदा मधु थोइदोंना अखोई अवेयर ओइदे मरमदी इंडिया गवर्नमेंट नसु नसा यामुंगसु तापिगिदुनी अखोई केनो अखोई लैंग्वेज खंग इंटरप्रेट तौनबा मतरो तौइ सिगुम पोट मयाम अमा मखोई इंटेंशन दा अखोई पोट सिदि दा लैबसे अदो हुजिकसु ब्रिटिशना केनो तौबा अखोई 1834 दा 1826 दा ट्रीटी ऑफ जंदाबु तौकान अमदा यौरमद्रे 1834 दा ट्रीटी रिगार्डिंग कवो वैली तौरे अदुगा 1833 दा मदुना 33 दा ओरमगद्रा अदुगी मतुंगदा 1834 दा करी कंपेंसेशन रिगार्डिंग कवो वैली की एग्रीमेंट अमुक तौरे आइना हाइजनिंगदि मतुंगदसु ब्रिटिशना मधु खंगेबा मणिपुर की नेना एनी लाइक ति यावेबा नेचुरल बाउंड्री ट्रेडिशनल बाउंड्री लाइक दे कोई चिमलिन ट्रेन बोंगने निंथि ट्रेन बोंगने लोइना खंगबा गातनेबा मसे अदुबु ब्रह्मादा अमुना यंगदुइ सरपुति नुंगाइरोइदुइ सरपुति पिथोखरेसेन पिथोखरे अदुइ मतंग हुजिकसु गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इंटेंशन जे अदुरसिनेबा सुमना कंदा चाइना की प्रॉब्लम लाए पाकिस्तान की प्रॉब्लम लाए मयामम लाए अदु विद नॉर्थ ईस्ट इंडिया से डेवलप तहोलगा मी सिंगसे अखोइ हॉस्टाइल होइदनबा मोइ एटीट्यूड से चेंज तहोलगा थम्मगा ब्रह्मादसु याम नुंगाइतनबा तौदनबा इना ब्रह्म हिता याना यानबा मौंग यासनरगा मणिपुर की सेंटिमेंट जे खंगबा वालगा नत्रगा खंजिनदना मखोइना लेसनबरा हाइबसे हाइबदी ngasi मथंग मथंग पिसल इबा मेमोरेंडम मयाम अखोइगी पीपल न फाउरिबा फ्रॉम चीफ मिनिस्टर ऑनवर्ड्स मयाम जिना मथंग मथंग ममांग पानगिबा हुजिक पाली मयाम जिन फाउरि पोटसे इता तासनदबा अदु रेकॉर्ड लोइ ले आई मसी क्लासिफाइड रेकॉर्ड सिंग जे दरगास तारगा इना डिप्यूटी सेक्रेटरी होम होइने जे लौजहोबने फोटोकॉपी होइना लौजगेना परमिशन लौरगा मोइना नैनगिबा मयाम मांगिबा मयाम अखोइनी इगिबा करेस्पोंडेंस मयाम लोइ लेबा गातनेबा लेरसु हुजिबोक्ता दुम नेग्लेक्ट तवी आइना लोइसलपदा सिगी केनो सिगी मतंग सिगी लोइसलपदा आइन थमजनिंगिदि मखोइ तसेकना मणिपुर की बाउंड्री की मतंग से कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से इंटरेस्ट लो वाली मणिपुर की सेंटिमेंट खंग वाली याने यानबा पेसिफिकेशन पॉलिसी ब्रह्माना पेलगा लोरे लम मसेल मांगबो मांगदबो हाइबा पोत चतप माली मसी तोहनिंगदे मसिने याम चौबा लेबा की ओइना अखोइगी सेंटिमेंटल लोइबा अचौबा मियाम के इहोक लाकने इदि थमजनिंगी जॉनसन मरोइन हुजिकी ओजा हारेश्वर गोस्वामी ने सु मेंशन दि तौबिरी मदुदि बोर्डर पिलर से बर्माई साइड से इंटेंशन से तुम लम लोंबगी इंटेंशन दि तुम आदगी होंग यौरख्रो माले लम खोपसन ब लोक्सन ब मरोइन अदवाइ दु रोंगनि हानगी ओरिजिनल बोर्डर पिलर सिंग कैसिंग फुक्थो कांदा लंगछन ब खोसन ब खंगन दबगी मसाइ से ओइरमी काइसे खंगन दबगी इंटेंशन मदुम यावरी अदुगा ngrangi kenogi wafam sida su ngasai construction of keno subsidiary pillar original pillar koi border pillar di laiti leitraba aduga subsidiary pillar sing si ngasai construct tawbugi wafam lai aduga madu karigino harakanda to remove differences of perceptions ngasai gi amaga sayet daba leiba mayam sing du mangi na ba yanabam di leidong mali original do leitaba dege in khanbada subsidiary pillar lakpagi mong mali oja masi kamai yingni kamai rek tawbini ba yagadra sini हाना सही नबो सिंह लोशन दना अखोई इंडिया का म्यांमार की बॉर्डर से मधु सब्सिडियरी पिलर का इसी ngasi है ताजरी मोय है को अदुगु हॉलैंड फाइ एग्जांपल लेटेस्ट में हाई से हॉलैंड फाइ दा हनक मयाम चना रुबुदु अराउंड 850 मीटर्स अखोई रोम दा चंगा गा अनोबो पिलर में इरेक्ट तोरिने हाय मधुगी कइनोदु मा ngasi gi करेनी मसक ममोंगु सेम हान 850 लाथो लेदु नक्सलागा फुक्तुओगा दोजरना फुक्तुओगा हजिकी जगह से पुसले सी एकोगी नाकन द तारेबा एकोगी मी सिंग उरिने होय अरा सी दैजदा एकोगी मसी यानाबैनी यंत्र यानादबैनी हाइबगी से मसी की क्वेश्चन में राइज तोरिसे दि एकोगी मतमदुगी ऑफिशियल सिंग मदु प्रोटेस्ट होद्रे प्रजाना बुद्धि तौविको हुजिकी होलैंड फाइ की इशू से 850 मीटर्स ने मनुंग चंगै से अदगी अमु इंडिया गवर्नमेंट ना कोई ngasai राजनाथ सिंह ना ऑनरेबल अखोगी यूनियन होम मिनिस्टर ने हाइदे जॉइंट सर्वे टीम तोबै थागलि खोलने मणिपुर का म्यांमार की ओइना डिस्प्यूट लेसी 9 अनरिजॉल्व बॉर्डर पिलर्स ने आउट ऑफ दिस द लेटेस्ट इज कोथा खुनौ गिसने कोथा खुनौ द 2016 दा कना सर्वे तौला के जॉइंट सर्वे टीम से कलकत्ता दगी नत्रगा बिहार दगी नत्रगा महाराष्ट्र दगी नत्रगा तमिलनाडु दगी मी एमगा म्यांमार की टीम दुगा लाकांदा कोथा खुनौ की पिलर दु चंचल आकांदा मखो की फ्लैग इंजल को नत्र अदु उतारे की इंडिया गवर्नमेंट की अप्रोच सु लांद्रा करमाइन तौदना सर्वे टीम दुदा कोई लोकल की मी से इन्वोक तौदना कमाइन तौदना हजिकी म्यांमार की ग्रुप तुगा मोई सिफाई खरगा हजिकी मोई असोम की सर्वे टीम दुगा इंडिया की सर्वे टीम अन मेनलैंड स्वाई थारकोदना स्वाई की नॉलेज केम बेतोदना लाए लाकोदना कोता खुनौ से हजिती 10th अनरिजॉल्व बॉर्डर पिलर डिस्प्यूट ओइदोरे है से ओइरबने को तारा सुरबने हजिकी अदु उतारगदी
kari ki damak ta India government na masida se akhoi handaki 1 hour kumne 45 minutes kumne haji ki India ge ambassador do akhoi UCM go unagi base mangon da fajana akhoi na hairi se nangi GPS coordination nama no 1967 de tawdo madu how far it is translated into realistic kind of the ground setting the kadai da kamai tawge hai base sigi knowledge nang leirabra hai bada ma khangdi hai ko 1 point adu khangdragadi kamai tawdana on what basis madugi kano du khangdana kamai tawna demarcation gi joint team 2016 da thajiluri no hai without involving both sides ki meeting kaim yaudabida adu 67 gi haziki leibe agreement chi traditional boundaries recognition tawbugi in principle both side na sign tawne ba adu di kan mind tawdana akhoi gi khana tension chi thok tabida yamna mong tabam da demarcation tawum changra akhoi secondary thamje ba border fencing gi duna ko security point of view da high riba haziki border fencing gi duna hom thamakan ihan hanbada border fencing bu oiro amabu oiro akhoi gi lamkhai khangdong na basigi any attempts government na seriously tawgra ba government of India na tawdabuduna maram goidna 2016 da haziki joint survey team du da akhoi swai gi mi yaudabida Tamil Nadu da gira kai denu khangda mi am lakudagi mayam chang hautuna khunja cham chani tong tanagi bne ba mudu akhoi chala kanda akhoi moine yumjin lam mayam nei phukto ore noi phukto ko langdele maram si gi border pillar du dagi changjela ga moina khajal e asomna kan gi yengna matam da di ya re ba next adjacent border pillar du ga moina kharami ba yungum flag tu yung tar ga di adu su mu ya adu tar gi asom gi hek thangna ba border pillar do changjin tam ne ba adu gi angle lo tar ga di aduna adu gu mayam se irai lai bane akhoi gi mi sing involvement tor kana swai gi machinery mayam se state ki kitang sidasu kitang idea ma peer ka training gum peer natraga idea ka maina moi de sigi conscious awareness pe peer ka government official khari fajana akhoi gi kareni fajana study to la kan chala kan nga sai gi survey team du yahol lagadi yana ga ne ba aduga kari gi damakta ani do involve to duna nakoi na border fencing border demarcate tawni haigadi asong gisu consent jaw da song gisu yaw da ani du di nungsinari chahi lising matada nungsina leiminare marakta demarcation to team ma ani du involve to duna tawni haibasi gi logic se this is going to be the most serious problem that government of India na su Myanmar government su thengna gadam ne has ambassador clear cut high gram ne ba adugi kano oidana nakan man animaki involvement lehen gadabuni adagi nakan na ge ta tari myam gi involvement lehen gadabuni kaina tawrei ba adugi step ama lorei se koi di mayam gi pressure du khoi kitang madugi recognize to prang khale ba ko natraga di housing su chahi lising le minara podo ai gi lamkhai ni khangna ga le jari ba moi marakta kadugi imaginary line ama kanda sini ano ko to na hai kanda ani de thang chala yana han budu di yaroi ba kun tamina bada kun tara tamina bada no alaga you will be a blood bath sina kani ba adugi kanana dai logo doge ba nona adu chatra gadi sunya yaro da bani madugi numi mangani ki khongset ama koi kanu UCM na tawjara kanda somna kani koi chatki budu da madugi feeling do cham da koi khang lakre ba aduna madugumba mayan sentiment mayan sensitivities mayan se fajana madu incorporate to kana government ki policy hanak ta ki long term perspective of to se well and good animal involved to se hai ba karam go level la kamai to de hai ba se further adagi dispute thola kan madu ki judicial forum se ani bangna madu ki jurisdiction pi ba forum ma kamai set up to de ka hai se sigum bo su kitang long term perspective on yaura ga di thabak se 5 years lo ni siwan okay odaran da lakse bo se maru na odaran san thambi ba du supplement to ning basing natragana atopa haining basing le so ai odaran ai break ki mutung lakse gi si da so dei break long na gi time constraint nam le rak pasai da commercial break amagi mutung da impact news gi manung huna yengbi ba punna moke phamda thuna puduna lakse ge impact news me yeng ta duna lebiyo break ki mutung da yengbi ba punna mokpo mo kana taram nok sari odaran jan ngasai gi wafam se mamang da thamgi bu wafam singdu kari supplement tawning kari haining ba kari chitha bale su mai bi yani aduga aina ojada ai gi site thamjadoi question de ai gan bada lai ga hairawa adagi husik matam se border yengba khopa adagi paw moina ba khangbu ngaktani ai gan bada khang da badi mande khangna khangchan da bugi intention ma mali swai se yena riba tawngari ba ngarang na hangi le riba phibam singse ai kham bada loi khangdi khangmani aduga khangjem na da ba yofam dani ojai sam husik so tum ngaire ngasai gi ojan chu field to bi khibduni boundary dispute si hana lotion ba mathau tani haibigi oja phawbiri even eco gi chief minister phawbuduna ni and plus lamdam se gi miyam na phawbuduna ni ngarang ihan hana thamba kana joint survey team ngasai gi comprising of locals akoi gi representative haije oja maroina ai thamjari se khang na da ba gi no madi man man mi oja kamai thambiri
Masi koigi Hareshwar na haibasu koi Johnson na haibasu masi di there is no difference. Loina mo keno tawi. Ado ini so hygiene se 1982 da oza tompok na deputy CM in salor matung dagi 82 dagi koi molsang ki case koi na lokat pane 1982 dagi. Adu da koi na matam du da Indira Gandhi Prime Minister ne mangon da thare. Then Narasimha Rao thare. Even Rajiv Gandhi da wong thare. Ahum lak Prime Minister marol ahum lak thaba da reaction ka shula khide adama tamdu da Manipur state ki lairiba ko chief minister da har kan these are all central government ki function state ki role yaudi in khumme no anyway Indo Burma boundary commission se 1967 da thame adu thamma tamdu da koina pami di survey of India ki map se 1942 43 da lairiba map akoi ki treaty of Yadang bo gi mang pirami ba du gi adu mang da kiam ba gi lerami ba mayam du mang je khraga su India ki India Burma ki setan na kuma tam da lairiba 1942-43 ki survey of India map se opposite se masih lai boundary do kari ki madu disturb tawri no have question se koi masih ma hamning ya adu ga loina na koi ki United Nations ki Department of Geography sina koi ki boundaries of Myanmar and Manipur se naina bane yam kopna naina grajane madai da every Turen sing aduga point sing se loina locate tawle lairiba port information source mayam leiba se India government na masi study tawrangane khali tawdu yaroi USA na study tawai se India government ni permission yaur tawunga tane ko madu lairiba port to people's ki interest ta shanti pura ko pamati Manipur praja ki apama sta masi look back tawga thuna tawhanjaningi aduga amarom dana masimak so khoi ki chief minister ki wakalon da so feel tawe na ina lojei aduga amarom dana masai ki boundary pillar phuktok pase ekoi na molsam chat kanda molsam gi tuibang turen gi hek nakan da yungam ba pillar se all the 33 new the 66 masi phuktok pase kana no thiru ga di jangkhot khan nai ko ba Manipur ki boundary da khundar ma nu pam na phuktok ga tawram ado phuktok pado amuk 1969-70 da amuk yungne ado matung da gidi Burmese army laga lotho pure haidna hana intact oina leramo boundary say for example 65 66 67 sigi boundary pillars in say intact leram ba se 66 se phuktok kanda disturb tawune adu ne molsam piro ga hariba ko tawra ise maduda khoi yam khana mara yela kanda kari hain harakeda molsam se khoi da piro aduga Soro si lojero edna Burmese ki exchange program am tawrkiyo matam da major cutting bob cutting hingi pong bb hingi moina haire no yam ta sala yung so sana molsam su na khoi gini aduga soro su na khoi gini ta soro ji sala kan da di matam do ki boundary pillar huju ke aw ro khunde boundary pillar number 6 hai soro khunuk da gi 1.5 kilometer sa thoga Burma rom da yung le ram sida kar maina khoi mohi lamni noi asi honor ase hairi noi sida state government na su react tawdre central government na su react tawdre adu orboi di masigi phibam sida na sai gi ngarang tawgriba meeting aizol da tawgriba meeting du da khoi security point of view oraga su master local gi discontent mayam si leiraga di khoi kasu peace to poropo yaroi security do mapum phana phangba moi maram aduna khoi gi hujik leiriba state government sina khoi gi honorable chief minister sina people ki sentiments khang bari na mana hairami ba point to madu follow up tor kanda madu hana pangthok na ba ai khoi kanna khoi party side ke khoi madu people's ki interest khoi tawjagani ba si oja hare so hujik se maroina ngarang gi meeting su thamdi thamgre maroina border khoi gi boundary dispute ki matang duda oirangone khali joint survey te mama du su local gi representative yahon bagi wafam mama aina hajeningi na masigi wafam se yes akoi masigi boundary dispute ki wafam se Manipur khaktanate Nagaland su adum face tawri 3500 moi acre yam hujikana react tawri 3500 acre fertile land ama no man's land da India na oran ge dore India react tawti habni sam na rakanda akhang ngai sing aduga writer sing ki feel tawri sing se maroina Manipur lere Nagaland lere atopo state khara sudum lere munene khali macha swai sing se punna punmin na rakanda pressure se ngarang akhoi gi chimne se site ri thamgre badudi akhoi se boundary dispute le habi ofam ma Nagaland su lobby torba topo state sik tukana lobby toro kanda center da punna haimina ba punna pressure pimina bi matam du oire habi sta oja kai ofam tamini yam chum pone ka sidi laiba khoi north east ki state sing maruina Myanmar ga thangnari ba sing se chal kanda masi
ngasai Johnson na su yambung na su thambi gi pot to masai da akhoi gi local men sing kari sing mayam sin involve tor ga akhoi gi team mama sema kanda masai hana preliminary demarcation haidare ko survey di haijar roi maram di ngasai gi 1896 ki pot sidai da mana delimitation and demarcation hairam ni na aduga akhoi na tradition ai kitang di koi tang laksage akhoi na traditional boundary ama hari se akhoi na chinuinian lo ya du pember ngasai gi kawo valley gi kari gi wal loina gre pemberton gi loi gre jonaston na ondan loi gre adu matung da ai gi findings matung in na phangje ba quite last survey to gi se 1896 traditional boundary se ngasai india ning to makan india ga myanmar ga to na ta ba adu gi mamang gi se traditional boundary ai se di last akhoi british na paling ai da 1896 to ba se ka akhoi captain macnaw ka go political agent akhoi gi keno siga akhoi maxwell ga ani hina to na gi basina ne na lojei sidai da yam details yaure ngasai gi ching pat turian mayam je loi identify to ada ngasai johnson ta bi usai supplement nam to jage moin to report sidai da koi soiba lei ba pot je madudi kari noi da handak chap to zum jeng jare moi khangne ngasai boundary number 78 si ta sengna khoi gi aseng ba real boundary gi design mai kai mari swain to bu to kana triangular oina moina sajal laga a makha da yung ba pot si koi tamil gi ke no mana ki dai da pusale asi pusala kan dari sumna kan dagi mathang mathang akhoi gi survey si mathang mathang akhoi gi delineation to kan da kai to ge hai ban tam da 78 si loir kan da Holland phai rom da la ko doi po si mung join to kan da di na sai tamil gi temple ga si loi chakre adu moi khange ba moi khange da ina handak chappa da ai ngasi ma kan da lai kanjar ko ni pung khayam ki pung ki no mang da ai yang jar ko matam da makhoi gi akhoi ngasai gi 1896 ki si da hai ri se pi ri se ngasai gi akhoi gi leiba turian si akhoi keno haibu lokchau turian haibu mane moi maming da moi na ma kawi yamadung ahoi yamadung turian akhoi gi yamadung hills yamadung turian aduga lokchau turian sina akhoi valley da sokpa jaga sin hai si haiba si ngasai akhoi na huji huji leiba gate number 1 na mayam na tanghai ga masu sanga lali se si da aching mathak ta ne aduga huji huji composite check post ki leiba hek sorok tu ki nakan da yungjal leba pillar se aseng bagi di ching chok pon loi loi to kan dai na sumna kan gi chatlaga auto driver du nga khamal laga moi ju security kari kara koi na pare le ni na chapel nungai tabale ga chu yeng yeng kan da moi ni exactly daga suni le ta ba moi aseng ga boundary pa da turian reverse koi breeze ma sare ma kai gu ma koi na nga sai gi koi gi le ba gate number 1 gi sina aseng ga boundary gi adu gumba line oi na khan da ga di moi adu da haigal laga lala chabi na ga da ba se koi gate number 2 nam phalong dei lakan da koi tumu chatam matam da haidharaga asengba boundary gi jaga se da moi river gi moi breeze sai adu na ngasai gi moi na leiri ba pot si makoi na akoi gi leiri ba ngasai gi pot chu dagi semdok semjin tor kan da makoi ka sajan ba namchan ba si mayam si ai gi oina aina khamjaba da di ngasai akoi na boundary amadi leitaba yadabni na line amadi akoi na traditional line se identify tawra to was like the local people sing kari sing mayam chi loi yong na to kan da akhoi yenaba khonaba la ka ju adjustment na sing ba to wa la aktar ga su madu kamai to ga dagi du je haife su thambi re madu gi line to da ko na settlement to wa ahan ba da akhoi line ma traditional line je puthokom di da ga le lo je puthok min na ga local men yauraga atai tai moi rongge akhoi rongge official sing yauraga puthok min na ba matung da somde hendele somde le kamai to sigi adjustment to si ko si ai binu sing ma se lak pana ai chungmanen khanje aduga hangbiri ba thambi wa khom dui matung ina di punna akoi jointly akoi na mai leina ba center gi adugumba ministry da department da masi punna masi yam thuna lotion biona takshin ba si su yam na chauna kana ba mating amadi oinen thamjani okay johnson baroi hojik center na akoi akoi gi boundary gi dispute hai tai masi khang ba wat pa ma natraga khang khang na khang chen da ba ma abdu loirak padadi international gi border gi issue oi bani na center yaw do di sungai ro haijari ba ado mase unless moina akoi state ki over clear picture ma udraga di akoi boundary dispute ki wafum se lotion bai wafum chen dei kan da phana kui na dagi dum lae hojik su dum leiri tung da su lotion bang amoi hai bista oja jo sun kari rek tabbe kari ai gi wakanda ai wakanda point on ko dang ai conclusion duma hai tare ko hoi kai first point ta any issue se magi kaino city control city jurisdiction city center da leiraga su every involved state ai koi gi stake se wang hai jeri se border gi issue se Myanmar ga Manipur ga Tainab gi issue se subject se union gi ne hire kan ai koi na khud ham dog leibu de it is
ख्वाइदगी लान पोट ओइने मदुगी इवन पॉलिटिकल डिसीजन मदुगी इवन कइनोमा कोइना अदुमाइना खन तारगदी अखोइदी अदुम कयम कानरे लेबि कानरे अदुना सेंटर हाइबसे स्टेट म्यांगी एक्जिस्टेंस ना सारैने स्टेट की एक्जिस्टेंस सेंटर ने हेक्ट ओवरराइड तो बिया देबा अखोइगी सेंटिमेंट अदगी अखोइगी लेरिबा अखोइगी इमोशंस मैम से सेंटर ने ओवरराइड तौरकांदा मखोइगी कन्वीनियंस ता अखोइगी लोकल एडजस्टमेंट तो मखोइगी कन्वीनियंस आदि तौरकु यारोय अदो अखोइ सिदैसिदा मई चाकन लेरकांदा सेंटर ने पॉलिसी अमा तौरकांदा सि कै उदबिदा तौने हाइबसे ओरकदि अमसु लानलेनेबा मदुना लान मदुना ओइदना कमाइन तौगे दा अखोइगी मरम रक्ता थाजदब मोंगदा अखोइ एस्केलेशन थोलेसिन इन फॉर्म ऑफ वायलेंस मुझे होलैंड फाइदा तौरे मई युम मई थारम खोलम तौनरिसिको अदोगे अमना मसिसु नंबर 1 पॉइंट ने अदुना मरुइना अखोइगी इलेक्टेड लीडर्स सिंग हाइतारेको मसिगी स्वाइसिदि स्टेट की रिस्पांसिबिलिटी से ऑलमोस्ट 8 पार्ट सेंटर का दुम लई हाइबसे चप माने हाइबसे खंबिगदोंने स्टेट ने इनिशिएटिव से लौर कांदा फीडबैक से पीर कांदा दगी ग्राउंड सिचुएशन से की रिपोर्ट से पीर कांदा सेंटर ने एक्ट तौगदों है अदुगुंबगी दु अखोइना वैकेंट ओइला कांदा मदु पूरा कैम लेतना खुद हामदो कांदा सेंटर दे सुम ब्लेम तौरगा अखोइगी इशू सॉल्व तौनी काइसिदी अखोइगी लमसु मांगिनेबा खंगोयबा अदुना ओइरमबसु यायबा कमाइन तौदना मनी हजेकी 2016 की क्वाटा खुनो की सर्वे दुगु कमाइन तौदना अखोइ स्वाइगी मीम ते यावदन लाइन इवन मणिपुर की सीएम खंगदे है लोय अदुगी थाकते लेहेबा अदुना सिगुम्बा यामना हाईली सेंसिटिव ओइबा इशू सिंग दि सेंटर ना अदुगुंबगी ममांग द तौरगो जु सिदैदि अनोबा अखोइगी सीएम नसु याम कन्ना हाइरमिना मदु कानफम थोक्तेन खले मदु इनकॉर्पोरेट तौबम खले नंबर 2 दा याम कन्ना हुजी याम कन्ना अखोइदा इशू ओइरिबा जगह से इशू ओइरिसि मोरे की स्ट्रेच ऑफ अराउंड 10 किलोमीटर्स की स्ट्रेच में लेरे सिददी नो मेंस लेन नामा लेगो यम मसे नो मेंस लेन से सिदई सिदा नो मेंस लेन दा एनी सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज वेदर अखोगी साइट वगैरह असोमदे साइट वगैरह इमीडिएटली मसी डिस्ट्रक्टेड तौबम चंगा अदुदी होलेन फाइदा सारिबा हजिकी वाटर टैंक से नो मेंस लेन की मनुंग चंबा चंगा अदुदी कनाना वायलेट तौरे हजिकी नो मेंस लेन हाइबसिदी एनी नाकन मती एक्टिविटीज में तौगुम से हाइबने अदु ओइतारगदी अदुगु मम तरको मतम द इंडिया की साइट की ऑफिशियल ओइना रजिस्टर अमा कंप्लेन अम तौदि कदोबे तांजादे इंडिया ना मदु दे कोई तखाइबा यारबने अदुगुंबगी मांग द थोको मतम से अखोगी मसल अखोगी पावर कई का मैम से फजना थमकांदा ngang adu bau to implement to bangam daga di karai dengam do no udu jaga jangal lu di ana sigumba mayam se hana ekoi yanabagi kaino ma wari ma sa se hai ta ga di sigumba illegally na to violation of all standing international agreement kai ga bilateral agreement mayam se no in violation das tauriba sariba kholiba mayam se ani makte gi or ma koi de or ma na ko destructure to bum chang number 1 adu natraga di praja gi sentiment se down tore bola to le ne ba yaro ba kadagi border pillar sibu maming thola thola ka maming the pillar amada ada lebi the maming thon ano go thola padi yai magi kaino du changjel agadi wa to kai re haba issue du oi re haba hadi mafam du da mai 91 tholam ba du 80 83 thole 3 tholam ba 876 thole hire ga di chap chap pham du ri ke su to re kamai to dana ari miyam khangan dana whatever government ki policy ma kha da ani ji yana ga to re hai ga su मी खंगन तब थबक सिबु करीद यादो एक्सेप्ट तौदनो अदना 67 की डिमार्केशन तबगी पीगिब कोऑर्डिनेट मैम से सिगी मतुंगी ना ग्राउंड का माइन तागे हाइबसे नाकन अनि मक्त एक्सेप्ट तौब्रा तौदब्रा हाइसिगी ट्राइब्यूनल हियरिंग ट्राइब्यूनल हम लेगे दौने सिगुंबा हाना टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू सिंगसे फुलफिल तौदना मी की कमन अदुदे पीपल लेरिबा दा तारिब सिंगसिने यानिंग दबा मागी लमखै सोकना सोकना सिंजनगिबा अंतरके हेंजनगिबा थबक सिंगदो कारण माइंड अदुदी लम मेन एंड लेन सिदी कोई खाइनबा याबदे सिदनी सिनरी ngakte से थवाई थाब किरोय सि वानिदा अदुना अदुगुंब स्टेप सिंग से नंबर 1 2 3 अदुगी कंजेनियल ओइबा कोई कोर्डियल एटमॉस्फेयर में सेट तौसे हाय तारगेदी यानेगी बखरादा थपक त हान मदु फजना स्टेटस को मेंटेन तो चुमेन खलेबा अदुना यूसीएम ना हाइबदो व्हाटएवर यानबदो हुजुजी नाकननि मदु लेनबा स्टेटस को तो मेंटेन तौसे हाय के डिस्ट्रक्चर तौबन चंगे हुजिक चंगलगा सारेबा होलेन फाइरे सारेबा वाटर टैंक अदगी करी करी मोय कैनल तौसे लैबा अदगी कनेक्टिंग अखगी टैंक करी कैनल ग तौसे लै म्याम सि
Kanana government of India was protest of Tuangam, Asana Balame, Kangam, the port Pursa. India ki site su construction to do ba ngarang da su ozarmasi wapumsi pukhale ma tudi no man's land and plus no construction zone na risi marak to the construction to na bagi wapum si instruction se home minister ki site thame adu hai risi state ki le riba maru na village sing authority sing cooperation to wapum thai the line thame Uzan san lai wapum de thambi wapum yam na chumbu wapum ma tudi yes ai khoi room site su construction to budu athing ba no construction zone to construction to no hairdi asom su construction to ropodu no construction zone da construction to ropa ga sai water tank ka sagal ai singdo adu so haibam thok to brashini yam dai wapum de aduga sima lei re aduga lotion lak pache yam lotion lai ma khoi gi oja lotion jar lotion jadro ne aduna ga sai gi yes issue the international border ne country ani gi dispute ne adubu Tanariba, heck, Tainariba, heck, hug to even testing, say, Kala Chatpadi Yadu Mande, although I can't do so. Shentagi, Maggie will do Maggie, Mike Hatere, Maggie Pulse to state ki pulse into person Kangdava Mangini, can't be Adu Mande, plus state ki site should subsaba clearest tenama. Center the Utam to Yabisi Mapang, wasn't Tabi. So, May Johnson is super lividone. International law, the international boundary, the international law, and the buying Torani. Both sides are 5 kilometer high when you 5 kilometer that side 5 kilometer koi side chita no man's land like the ani mak se violate to weba koi sumi em jawda se nangi kari ba nampalong hairo koi more bazar hairo si loina dum swai sida koi machine se lanna badi dum leire marak sida displaced to was involved to mayam like re koi boundary pillar city criticals the sepani angle the sepani ama putu ama thangel rodi angle wala kan ama dong pairing tring ta gineba adu tadana we dong teng sai panjari ba 1942 gi 42 43 gi survey of India gi map plus 1967 gi Indo Burma boundary gi delimitation da ta gi ani se compare to wa adu ga loina na Hareshwar na hai ki ba koi ahan ba gi Maxwell gi matam to se pura compare to ra kan da phajaba pot ama putho kadabane ba adu bu hujik lai riba state ki sarkar se soidna ma ki torakanen khali adu koi gi civil CSO mayam gi voluntary organization mayam gi people's ki voice soidna taraga masi state na active soino or kanen khali oina no so koi ona jage aduga hauki ba sahi kya da state se domain oiba plead to da ba aduna koi se ura sumoina khamjina da report simal laiba ado hujik ki chief minister na hodok ko horabina koi su Praja Singsu masi mangonda encourage to biraga the hena akogi am tuna makata ba follow up actions mayam se lokal ba pressure to hun basi tangai phade aduna masi pressure to ragadi state ki apa mase at least something akoi save to ngam masi save to the people's ki kari gi leiriba security ki reason se am line solve to ngam gane aduna at the end in ai gi opin pamjabadi koi party dagi thaman janing badi thamnuna bu hona jage border area da security region se masi peaceful security kari haigani peaceful zone oyan jaragadi khogi leiriba disputed create torko disputation mayam se masi solve toraga khogi kari hani boundary line se amuna intact thamba pami masi thamna ba su koi pressure di tawjage okay oja ranjan aduga oja johnson langbam oja re sungo sami ngasi impact news ki stage ro lakpi ba duga ngasi gi manung hutna gi thauram se mapung phan bi dong tai lorakota ikai khumna jeri gi so mo pu am kana tagat chari ngasi gi damak ta impact news gi manung hutna matang solution jana ba tanja yo le du bolam dam ste tholi ba tog do wa to kya gi barik sumba report ke damak impact news miyeng ta dun lebiyo